Saya bisa bicara. Eh, saya bisa bicara apa enggak? Siapa lo? Mau jualan apaan di sini? Tape. Di sini nggak ada sumbangan-sumbangan ya. Di situ kan udah tertera, dilarang minta sumbangan di sini. Ngapain kamu ke sini-sini? Berarti Anda menganggap saya sebagai apa begitu? Orang miskin tah? Ya lagian Lihat itu dong siapa? Modelnya ya. Ih, nggak meyakinkan deh masuk ke kantor yang bergengsi ini. Eh, tak, biarin biarin suruh si Oma. Kurang ajar lo ya. Ayo kalau mau ewek agunya ini. Mbak, Mbak, minjem teleponnya ya. Hah? Minjem telepon. Telepon. Jangan kasihin. Lama-lama Apa-apa, lunjak. apa-apa, tenang aja, Pak. Pakai. Suruh pakai kaleng susu. Makasih, makasih. Makasih ya, Mbak ya. Nah, buruan, buruan sana, sana, sana. Aduh, bau lo ah. Bawa sana. Bawa sana bau lo ah. Halo. Halo. Iya, siapa nih? Saya Omas. Ih, kenapa ya? Enggak, mau bicara ini tentang pengiriman yang kemarin udah nyampe belum, Mbak? Oh, belum. Eh, dodol. Belum. Belum ya, belum nyampe, gimana sih ini pengiriman Dodol! belum nyampe juga. Siapa yang jualan dodol? Ntar dulu dong, Mbak. Lu sama siapa? Saya lagi telepon serius nih, nyokap. D.O. lu. Oh, no, lu tuh no, Ingrid. Halo? Iya, kenapa, Mas? Enggak, saya pengen tahu. Kenapa, Mas? Saya mau ngomong Lu bibir lu yang montong amat sih lu. Eh. Ya kan, puas kan lu? Di bibir lu, di bibir lu. Lenong abang none. Assalamualaikum. Bisa saya bicara? Saya bisa bicara. Eh, saya bisa bicara apa enggak? Siapa lu? Mau jualan apaan di sini? Tape. Di sini nggak ada sumbangan-sumbangan ya. Di situ kan udah tertera, dilarang minta sumbangan di sini. Ngapain kamu ke sini-sini? Berarti Anda menganggap saya sebagai apa begitu? Orang miskin tah? Ya lagian Lihat itu dong siapa? modelnya ya. Ih, nggak meyakinkan deh masuk ke kantor yang bergengsi ini. Eh, tak, biarin biarin suruh si Omas aja. Omas, us, Oh, us. masih ada saya bicara orang lain? Itu Oke. Kenapa? Takut kan lihat teman saya itu? Ini orang apa? Ada apa, Pak? Bisa saya bantu, Pak? Apakah ini kantornya Pak Haji? Oh, betul, Pak. Betul, Pak. Betul. Bapak ada perlu sama Pak Haji? Saya ada bisnis. Boleh, Pak. Boleh, silakan duduk, Pak. Silakan duduk, Pak. Serem tampang itu ya. Ya, emang. Omas, Ya. ngapain lo ajak duduk? Enggak, ini kan tamunya Bapak. Bapaknya nggak ada. Saya kan wajib buat terima dia. Silakan, Pak. Duduk, Pak. Mau So minum? akrab lu, Mas. Bilangin. Eh, Bapak duduk di bawah. Nggak pantas Bapak duduk di atas. Mbak, Omas jadi sembarangan ngasih ngasih tamu begitu. Ntar dimarahin Bapak kalau Bapak tahu. Wah, kita bisa diberhentiin semua. Dek, Ya. tanya, palanya berapa gue beli? Enggak, Pak. Dia emang suka bercanda orang yang begitu. Bapak mau minum panas apa dingin? Panas dingin kalau bisa. Jadi panas separuh, dingin separuh gitu. Oh, iya. Silakan, Pak, dimakan ininya, Pak. Saya apa yang dimakan meja? Sengaja saya datang jam-jam begini, saya ada urusan bisnis dengan Pak Haji. Oh, Pak Haji. Haji kali, Pak. Haji? Haji apa itu namanya ujungnya? Haji mana sih? Haji apa? Yang ujungnya Haji apa itu? Aji mumpung. Pak Hajinya lagi keluar. Kalau emang dia kira-kira ntar pulang sebentar lagi, saya bisa ngubungin Bapak. Nomor telepon Bapak berapa? Atau Bapak nunggu sebentar aja. Ntar Nomor sebentar telepon saya tolong dicatat ya. Ya, Pak, ya, Pak. 250 325 itu. Oh, itu apa, Pak? Pisang goreng. Nomor telepon. Ayo keluar. Tampang sangar begitu ya. Maaf, Pak, maaf, Pak. Emang dia kalau habis... Keluar! Kamu bukan sembarangan di kantor sini ya. Udah, Pak, sebentar, Pak, sebentar. Ya, gua keluar. Saya kasih tahu, Pak. Mau nitip salam, Pak? Apa? Gimana, Titip Pak? salam saja. Nanti kalau ada waktu mereka suruh handphone saya saja. Oh, iya, Ya. Pak, iya, Pak. Nanti Lagu lo, Bapak. Mending punya handphone. Belum tahu ya? Belum tahu saya siapa? Bapak tahu nggak Bapak siapa? Saya siapa, Dek? Ah, nggak tahu. Pak, nanti kalau Pak Haji nanya. Iya. Mana lo? Ajar lo. Eh. Gara-gara ngomelin tuh orang jadi lapar. Kita makan aja Aduh, yuk. itu nggak boleh begitu, Mbak Ingrid, Bang Atta, Bang Atta. Gue lempar nih. Ntar kalau Pak Haji ngomel, ntar kita lagi disalahin. Kalau Bilang aja kita mau ke bar, ke night club. Emang ini pada mau kemana? Makan? Hah? Baru jam 10. Lu orang susah. Kalau kita mah sejam sekali makan. Lu tuh setahun sekali baru dapat ayam. Ya tapi jamnya aja makan siang jam 12 ke atas. Mau ini kan juga kantor gue. Kalau lu kan anak baru di sini, jangan macem-macem. Lu gue sumpelin bola dunia lo. Ya? Udah ya, ntar kalau bapak nanyain bagaimana? Bilang aja ke bar. Lah kok ke bar setengah hari bolong? Bilang aja emang gak di setengah hari bolong, daripada lu sumpel bolong. Udah ya. Susah ngadepin manusia kardus. Nasib, nasib. Suruh kerja dari desa sama orang tua, kita udah nganggur jadi sekretaris. Nyampe sini bukannya justru sekretaris, malah jadi suruh nungguin kantor. Orang-orang enak pada makan, kita melongo makan nyamuk. Ya Allah, betapa malas. Mama! Lu bagus lu ya tidur di situ ngorok. Pantesan bau iler lagi. Wah. Bangun. Bangun. Lihat dong siapa yang kita bawa. Ini pangeranku. Pangeran mana? Siapa dia? Dia ini sebenarnya dia pembantu, cuman saya kasih kerjaan di sini. Kok dia tidur di situ sih? Nggak tahu melunjak deh nih orang. Ini kantor kita loh, Mas. Ah, bagus juga ya. Iya. Tapi panas kok ya. Iya, Hah? saya ceritanya Asli komisaris. lagi mati. Hah, Saya asli lagi mati. Sebentar nanti diperbaiki sama Oh, Omas. iya. Saya komisaris di sini. Nah, kalau dia? Dia kumisnya di sini. Bohong. Oh, pantesan ada sedikit kumis-kumis di mulut. Duduk yuk, Mas. Oh iya. Ini sembarangan. Lu kerja di situ. Gimana sih? Biasanya juga satu berdua. Satu berdua. Lu pikir tempat duduk bus? Gimana? Aduh, saya gugup deh deket kamu. Karena saya bergetar loh. Tolong pegangin dong. Mas, Ya, Pak, ya, ada Pak. pesan buat saya. Tadi ada tamu, Pak. Pak Haji, Luki, di sini. Pak Haji, apa kabar Pak? Apa kabar? Baik. Kebetulan kesini atau gimana? Iya, saya tadi diajak sama ini. Kenal di mana ini? Saya bawa dia. Saya sendiri kan Bapak. Pak Haji kantornya di sini? Iya, kantor saya di sini. Udah sering kenal Bapak. Loh, Ini siapa, Pak? ini kan anaknya partner bisnis saya. Oh, bos dari bos juga dong. Iya. Pak. Iya. Emang kamu kira siapa dia? Saya pikir tukang ngamen loh, Pak. Tadi muji-muji. Ya, udah. Aduh, ya. Gimana? Baik, Bapak baik. sehat? Sehat. Saya kira mampir ke sini ada keperluan. Orang kaya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya, Haji. Apa kabar? Ternyata ketemu juga hari ini kita. Be. Lu Be, aduh. Dari mana, Be? Cari nama emak lo. Ya. Kamu ngapain ke Lenong abang none. Papa sangat kecewa. Dianggapnya bapak tuh orang tidak berdaya, nak. Diusir dari sini. Ampun, Pak. Aku tidak punya saudara semacam kau. Bapak. Badak minta ampun. Terserah kalau kita memperpanjang persoalan bisnis kita, saya tidak mau di kantor ini ada muka-muka yang semacam ini. Aduh, Pak, Bapak salah paham, maaf dong, Pak. Be, ada jahat sih lo ternyata sama babe gue ya. Enggak. Ya enggak. Ini kan babe gue nih, lihat tuh potongannya itu kayak. Jadi bagaimana Pak? Biar enaknya aja deh gimana Pak. Yang penting bisnis kita lancar, tidak terputus, Bapak enaknya bagaimana deh? Saya ikutin, Pak. Saya mau enak Iya. supaya bisnis kita lancar. Iya. Tapi kalau masih ada manusia-manusia ini, putus aja bisnis. Ampun, Pak. Tidak! Bodoh amat! Yang ini, Pak, yang ini, yang ini. Sini. Nah. Sama sini. Yang ini bagaimana, Pak? Saya mohon orang dua ini dipecat. Ampun, Pak. Suaranya keras ya, Be, bukan perempuan. Pak Haji, Iya. supaya yang ini diperpanjang kerjanya. Diperpanjang. Panjang apaan, Pak? Kerja? Bukan panjang ini ya? Gua kepret angus lo. Karena orang ini lugu, sabar, dan tekun. Tapi kalau ini bangsa tukang ngambilin duit yang begini. Makanya... Ampun, Pak. Belum ngomong. Makanya orang tuh tidak mudah menyangka orang apabila pakaiannya yang tidak pantas. Pakaian boleh rombeng, tapi hatinya yang perlu kita lihat. Rombeng juga, Pak. Ya begitulah kira-kira. Bapak, saya jadi dipecat, Pak. Kamu berdua minggat.